Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa lagi di channel kami hari ini ya. Hari ini guys, kita memuat tanah ke dalam dump truck ya. Kalian saksikan gimana cara muatnya ya. Pakai apa kita? Pakai alat berat guys ya. Seperti biasa, tanahnya sudah dalam kali guys. Ya. Sudah dalam kali guys. Jadi kita mengambil konten, kita menjaga keselamatan, diutamakan menjaga keselamatan bosku waktu mengerjakan sesuatu ya. Ya. Kita masukkan dalam mobil dump truck ya. Oke guys, sudah penuh mas. Ya bawah mengikatlah supaya menjaga keselamatan ya bawah ya. Menjaga keselamatan orang lain
Ini dia guys, kita mengikat ataupun mengasih penutup supaya menjaga keselamatan orang lain, nggak jatuh tanah ke atas orang . Oke guys, mobil sudah berjalan. Hati-hati Pak Wah, tanahnya. Oke guys, kita membuat tapak jalan dulu ya. Ini ya guys. Buat tapak jalan dulu supaya alat beratnya bisa menuju ke lokasi yang dia ambil tanah ya guys. Ini dia. Oke, kawanku semua di mana saja berada yang menonton video saya ini, jangan lupa like and subscribe . Ya, buat jalan dulu guys. Buat jalan supaya alat berat bisa berjalan, mengambil tanah, memuat dalam dump truck . Ini dia guys. So, sudah buat jalan guys, kita giling sendiri ya. Adapun kita naik atas jalan yang kita buat tadi ya. Nanti setelah kita buat jalan itu, kita harus kasih padat ya, supaya alat beratnya bisa jalan ke lokasi ya. Ini dia. Oke, dia putar dulu guys. Dia injak jalan dulu supaya padat . Kita kubur dulu guys ya.
lubang yang kita sudah korek tadi guys ya, kita tutupin pakai tanah yang tidak perlu ya. Ini ya guys, sambil kita buat jalan ya. Hati-hati bang, takutnya jatuh nanti ke bawah tu. Ini dia guys ya. Kita tolak pepohonan dulu guys ya. Ini dia guys.
proses pembuatan jalan supaya alat berat bisa berjalan ya. Oke guys, kita ternyata muat tanah yang sebelah sana ya guys. Ini dia. dia guys. Sudah siap guys. Oke, sekian yang menonton video saya ini ya. Sekian ya.
yang menonton video saya ini jangan lupa like and subscribe ya, dimana saja berada ya kawanku semua, supaya saya giat mengupload, mengambil video semenarik mungkin ya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.